21 мартта телекейде таныхталған поэзия кӱні Асхыс аймаанда хайығ чох халбаан. Аймахтың ӧӧн библиотеказында ӱгренҷілер аразында кибеліс хығырарынҷа марығ ирткен. Ол пӱӱл Хакасияда чарлалған писательлер чылына паза поэт, драматург Михаил Кильчичаковха 100 час толчатханына чарыдылған. Анда 20 азыра олған кӱзін сынаан. Марығ оңдайлары хоостыра полған на араласчы хакас поэдінің пірее кибелізін алай ба пос пасхан кибелісті хакас таа, орыс таа тіллерінең хығырарға кирек полған. Кӧп кізі Михаил Кильчичаковтың чайаачызына хайығ салған. Аның тӧреен тілдеңер, іҷедеңер, чир-чайааннаңар пазылған тоғыстары чӱрек тибіретче. Тайға тағларны аралай чарыхтаң чарых суғ ахча. Ханат сабынған хус чіли тубан ӧтіре учухча. Кӧбік аралай тартылып, тастар азыра атыхча. Пирік хаялар тохтадып, анынаң сірес полбинча. Марығ араласчылары кибелістің ӧӧн сағызын паза авторның кӧңнін читірерге тіп, аймах оңдайлар тузаланчалар. Кем дее сомнар кӧзітче, кем дее чооғын кӧгнең чазапча. Индіркі Пазадаң килген Варлаам Ивандаев «Атпаңар хустарны» кибелісті уғаа чӱрексіністіг хығырған. Пу кибелістің авторы Валентина Татарова. Ол ӱгретче кізілерні пос чирін паза нома анда или нома чуртапча анда прай хайраллирға. Прай нимені арачылирға паза хынарға пос чиріне. Кӧп олған кибелістерні орыс тілінең хығырғаннар. Ол оңдайнаң хайзы авторларның чайаачы тоғыстары ікі тілнең чоохталған. Аима Мамышева Михаил Кильчичаковтың «Ікі кинек» кибелізін тілбестегде ӱгрен салған. Тадар тілінең сағынғам, прайзы ӱгрен килділер. Аның ӱчӱн орыс тілінең ӱгрен салғам. Пастағы орын аларға иди сағынып, аны алғанда, хығырғанда, чӱрееме тың кірген, хайди ол Михаил Еремеевич Кильчичаков чаада полғанда, клубтаң хада тоғас парған. Хайди ол холын читір салған. Жюри марығ араласчыларының хығырчатхан узын, сӧстерні хайди адапчатханын, текстті хайди пілчеткенін паза чон алнында хайди тудынчатханын паалаан. Хакас тілінең палалар акцент чох чоохтанчатханнар, асхынах полыбысханнар. Мында даа пірее ікі-ӱс чіли паланы, тимненген дее ползалар, ікі-ӱс чіли паланы таныхтирҷыхпын. Найлы мағат сын тадар тілінең чоохтанчатханын. Марығ араласчыларына сертификаттар, чиңісчілерге тізең дипломнар пирілген. Сыйыхтығ орыннар алғаннар санында Мария Жигулина паза Ксения Семыкина, Владимир Чебодаев паза Аима Мамышева.